Ikamatha video ya musiku lero mukhala mutamvesesa chifukwa chimene nkhondo ya ku DRC simatha. Komanso nkhani ya lero tikhala tikuwunikira kwambiri kuti ndi chifukwa chani Paul Kagame anthu ambiri amakhulupirira kuti ndi amene amakolezera nkhondo ku DRC. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Mwakhala mukumvera zochitika zimene zakhala zikuchitika mchigawo chotchedwa Kivu chimene chili kummawa kwa dziko la DRC, chimene chinagawidwa pawiri, kuli Northern Kivu komanso kuli Southern Kivu, chimene ndi North Kivu ndi South Kivu. Chigawochi kwakhala kulibe mtendere kuchokera pamene adalandira ufulu ozilamulira okha mchaka cha 1960. Chigawochi chidachita malire ndi maiko a Uganda, Burundi komanso Rwanda. Maiko omwe akhalanso akudziwika kwambiri ndi nkhondo imene yakhala ikuchitika kuderali munjira ina kapena inzake. Koma popeza kuti zikamamenyana njovu zimene zimavutika ndi uzo, mawu awa ndi zoonadi chifukwa chakuti zinthu zonse zimene zakhala zikuchitika kudera ili amene amavutika amakhala anthu masiviliani amene sizikuakhuza. Zipatala zimakhala zozaza mu nthawi imene kuli ma conflict mu nthawiyi kamba ka anthu ochuluka amene amavulazidwa. Magazi amakhala akuyenda ngati misinje, ndipo magesi komanso njira zolumikizana dera ndi linzake zimakhala zikuonongedwa. Anthu ochuluka akhala akusiya malo awo okhala ku dera la Goma kamba kuti derali lidalandidwa ndi gulu lowukira boma lotchedwa M23. Bungwe la United Nations linafotokoza kuti mwezi wa January anthu opitirira 2900 anaphedwa. Azisogoleri a bungwe la SADC komanso EAC akhala akukumana mdziko la Tanzania kukambirana za vutoli komanso kufunikira kopeza njira zimene akhonza kuthesera nkhondoyi, koma nkhani ndi yakuti palibe chilichonse chimapindula. Mabungwe amene ali ku DRC akhala akuyesera ndithu koma palibe chilichonse chimene chimachitika. Bungwe la international community lakhala likuloza zala dziko la Rwanda kuti ndi limene limathandizira gulu la M23, koma mtsogoleri wa dzikoli amakana za izi. Ndipo mtsogoleri wa dzikoli Paul Kagame amati asilikali a dziko lake amene amapezeka mchigawochi sikuti amakhala mdera la Congo, koma iwowa anayikidwa mu boda ndi cholinga chakuti nkhondo isalowerere mdziko lawo, koma iwowo samathandiza M23. Koma izi ndi zoona. Videoyi ikamatha mumvesesa kuti M23 ndi ndani kapena kuti ndi chani, inayamba bwanji, nanga inayambika ndi ndani. Tifotokozera bwino chifukwa chimene chinachitisa kuti dziko la Rwanda lipezeke loganiziridwa kuti ndi limene limakolezera M23 makamaka pa zipolowe. Koma kuti timvesese nkhaniyi, tiyeni tichokere kumayambiriro chifukwa chokuti zochitika zimene zilipo panopa ndi zovuta kuti tizimvese zonse ngati sitimvesa gwero lake makamaka pamene zinachokera. Tiyeni timvesese nkhaniyi makamaka tibwerere mbuyo. Ichi ndi chaka chimene timakonda kuchichita visit makamaka 1884, ndipo dziko lake tibwerera konkuja ku Germany, mzinda wake waukulu otchedwa Berlin. Nthawiyi tikafika mu nthawi imene dziko linkalamulidwa ndi Otto von Bismarck. Iyeyo ankasogolera mkumano umene umatchedwa kuti Berlin Conference mu chaka chomwechi, koma dzina lenileni la mkumanowu lidali Congo Conference. Uwu udali msonkhano wamphamvu kwambiri ku Europe umene asogoleri ambiri anakumana amene ankakambirana mu mzinda umenewu wa Berlin kuti ukhazikise malamulo kuti agwire ukapolo maiko aku Africa, kapena tilankhule kuti agwire usamunda maiko aku Africa. Ndipo cholinga chenicheni chinali kugawana Africa
pomuyikira malire kapena kuti ma borders. Pogawana malire a mu Africa sankawerengera zikhalidwe za mitundu ya anthu kapena kuti anthu awa akukhala kuti ndi cholinga chokuti asasiyanise mitundu, koma iwo sanawerengere za izi. Izi ndi zimene zinachitika kuti Matutsi amene musiku alero amapezeka pakati pa DRC komanso Rwanda anagawidwa. Mukapita ku DRC Matutsi amapezeka, komanso mukapita malire a dziko la Rwanda Matutsi alikonso. Ndi chimozimozi alomwe anapezeka mu dziko la Mozambique komanso mdziko la Malawi, achewa, atumbuka ndi madera osiyanasiyana ambiri anagawidwa. Mtundu wa Matutsi unali dera limodzi, koma pamene azungu ankagawa maikowa mtunduwu udapezeka uli maiko awiri osiyana. Zinapezeka kuti dziko la DRC lidayamba kukhala m'manja mwa dziko la Belgium pamene Rwanda m'manja mwa Germany. Pachiyambi dziko la DRC silidali m'manja mwa dziko la Belgium, linali m'manja mwa mfumu Leopold wa mdzikoli. Ndipo pamene msonkhano wa Berlin umakhazikitsidwa, mfumu Leopold unazimenyera yekha amene nkhondo ndipo unakana kugawa malirewa mdziko lina lililonse. Ndipo iyeyi anatenga dziko la Congo ngati malo ake ndipo akatchula kuti Free Congo, ngakhale kuti anthu aku Congo sikuti anali free kwenikweni. Ndipo kupyolera mu nthawi imene iyeyo ankalamulira dziko la Congo munafa anthu ochuluka kwambiri, mamiliyoni a anthu anafa chifukwa cha nkhanza zosiyanasiyana, ziwembu komanso zinthu zimene sizinali zokomera anthu zimene zinkachitika mu nthawiyi. Ndipo mfumuyi patadusa nthawi inapereka dzikoli m'manja mwa dziko la Belgium. Ichi chinali mchaka cha 1908. Ndipo mu nthawiyi lidapasidwanso zina lokuti Belgian Congo, ndipo silinalinso m'manja mwa munthu koma dziko la Belgium. Nthawiyi nkuti dziko la Belgium linakhazikitsa ulamuliro wamphamvu umene unalamulira dziko la Congo mpaka na zaka 52 zobwera zakusogolo kwake. Ulamulirowu si umapereka ufulu kwa mzika za Congo mosiyana nako ndi dziko la Germany pa nthawi imene linkatenga dziko la Rwanda. Iwowa ankalola kagulu kochepa ka anthu otchedwa Matutsi amene ankalamulira mu nthawi kuchita zinthu zawo mwa ufulu. Izi zinapangisa mtundu kukhala olamulira mpakana nkukhala osogolera dziko limene musiku lalero timati Rwanda. Nzofanananso ndi zimene zinaliko ku Zimbabwe pa nthawi imene gulu la anthu ochepa otchedwa Mandebele anali kulamulira gulu la anthu ochuluka otchedwa Mashona. Nthawiyi nkuti Mandebele akulamulira ma British asanabwere. Kusiyana kumene kunalipo kunalikwa kuti pamene ma British anatenga control mdziko la Zimbabwe nkumalamulira, kagulu kochepa kaja kotchedwa Mandebele sikanathenso kulamulira, ndipo anafuna kukakamira, ndipo amene anafuna kukakamira komanso kufuna kumenyana ndi azungu anaphedwa. Uku kunali kutha mphamvu kwa ufumu wa Ndebele. Gulu la Mandebele linapezeka kuti lamba kuchepa mphamvu, ndipo Mashona anayamba kupeza danga lolamulira, anayamba kukwera mphamvu mpaka na mu nthawi imene umodzi mwa anthu amene anathandizira kutenga ufulu komanso anali patsogolo anali Mshona amene tonse timamudziwa bwino, Dr. Robert Mugabe. Pamene dziko la Germany linatenga dziko la Rwanda, iwowa anapereka mphamvu kukagulu kochepa ka Matutsi kuti kalamulire. Ndikukhulupirira kuti mungathe kumvetsetsa pano mmene gulu la anthu ochuluka lingakhalire pa udani ndi gulu la anthu ochepa amene akuwalamulira. Ichi chinali chifukwa chimene chidakhazikitsa udani pakati pa Mahutu amene adali ochuluka ndi Matutsi amene anali ochepa, ngakhale kuti anali anthu amene anali amphamvu mu nthawi imeneyo. Koma kusatira kuluza nkhondo kwa dziko la Germany ija imene imatchedwa kuti World War kunapangisa kuti dziko la Rwanda ndi Burundi likhale limodzi, komanso linaperekedwa mdziko la Belgium kutengera ulamuliro umene unayikidwapo makamaka ku mkumano uja wa League of Nations.
Izi zinachitika chonje chifukwa chokuti Belgium idagonjetsa Germany, ndipo mu nthawi Mahutu anayambanso kuzimenyera ufulu kufikira pamene anatenga dzikolo kuchokera m'manja mwa Belgium ndi kukhalano dziko loyima pawokha. Ndipo izi zinatheka Mahutu anayambano kulamulira dziko la Rwanda, ndipo chifukwa choti Mahutu anali pa udani ndi Matutsi kamba kuti mu nthawi ya ulamuliro wa Germany ankawalamulira, chosatira chake chinali chakuti kudayambika zipolowe pakati pa Mahutu komanso Matutsi chifukwa chokuti Mahutu anali ochuluka, anakwanisa kupha ma thousands of thousands a Matutsi, ndipo anthu opitirira 20,000 achitutsi anaphedwa. Zosatira zake Matutsi anathawa mzikolo ndipo ambiri anathawira mziko loyandikana nawo. Ili ndikuphatikizapo dziko la Uganda, ndipo mphamvu zonse za ulamuliro zinapita m'manja mwa Mahutu, ndipo dzikoli lidapeza ufulu kuchokera m'manja mwa Belgium mchaka cha 1962. Pambuyo pa zaka ziwiri mzaka zimenezi za 1962 dziko la DRC linapeza ufulu wake kuchokera m'manja mwa ulamuliro wa Belgium. Chija chinali chaka cha 1960, ndipo osogolera ngati prime minister anali Patrice Lumumba. Koma Patrice Lumumba adakhala pa mpando wa prime minister kwa miyezi iwiri ndi masiku 11 okha. Iyeyo adachosedwa pa usogoleri ndi munthu otchedwa Joseph Desire Mobutu Sese Seko. Mphamvu zomuchosera Patrice Lumumba, Joseph anazitenga ku maiko awiri amene adamuthandizira, America komanso Belgium. Azungu ankamuda Patrice Lumumba kamba ka usogoleri wake umene sankalola azungu koma wapezerera anthu akuda zosatira zake. Adakopa Joseph kuti amuchose pa mpando Lumumba. Chinthu chachikulu chimene azungu ankaopa chinali chokuti Lumumba ankapanga dziko la DRC kukhala lovuta kulipusisa. Izi zinachitika mu nyengo imene dziko la America linkadana ndi usogoleri oyendesa dziko mokomera mzika zawo, ndipo America inkayanjana kwambiri ndi asogoleri ankhanza m'maiko amene iwowo akulamulira, ndipo Mobutu anali mmodzi mwa America inkamukonda. Mbali ina ankalimbikira malamulo a demokrasi pansi pa mtima ofuna kupindula kuti atukule dziko lawo, ndipo izi zinachitisa kuti Lumumba akhale osakidwa ndi America ndi cholinga chokuti ayipezerere DRC, ndipo ankaziwa kuti ngati sathana naye palibe chimene angakwanise mu DRC. Kumbukirani kuti Lumumba anali wachicommunist. Izi zidakwisa kwambiri ma Americans. Kumbukirani kuti Lumumba ma America ankamuganizira kuti iyeyo anali wachicommunist. Nzosadabwisa pano kuti DRC yakhala ili pa nkhondo kuchokera pamene idalandira ufulu ozilamulira kufikira panopa, makamaka ku dera limene kuli miyala ya mtengo wapatali yotchedwa Kivu, kumene kuli miyala monga diamond, tini amapangira zinthu zamagesi ngati kompyuta, miyala imonga tungsten imene imapezeka mkati mwa mababu. Ichi ndi chifukwa china chimene chimachitisa kuti mdziko la DRC mukhale maugulu opitirira 100 mu nthawi ina iliyonse imene mungafune kuti muwerengeyo. Kaya boma lathesa magulu okwana 5, magulupu ena 5 amakhalanso kuti akuchitidwa fomu mu nthawi yomweyo. Izi zimachitika, ndipo sitingadabwe pano kuti azungu ndi amene amakhonza kuchita fund kuti magulu amenewa azichitika. Kubwera kwa Mobutu Sese Seko kunachitisa kuti dzikoli lisinthe zina kukhala Zaire, koma mu nthawiyi nkuti nkhondo ya ku Rwanda imapitirirabe, ndipo Matutsi ochuluka anathawira mdziko la Uganda. Mtsogoleri yemwe alipo panopa mdziko la Rwanda amene ndi Paul Kagame adali nawo mgulu la anthu amene anathawira mdziko la Uganda kuthawa nkhondo kwawo ku Rwanda. Nthawiyi nkuti ali ndi zaka ziwiri, ndipo umwana wake onse anakhala mdziko la Uganda ku makampu ama refugee.
Paul Kagame pamodzi ndi anzake amene ankakhala nawo ku refugee camp analowa nawo gulu la nkhondo la asilikali amene ankalimbana ndi boma lolamula mu nthawi imeneyo. Gulu la asilikali ili linkasogoleredwa ndi Yoweri Museveni, mwamudziwa ino Museveni wake amene mukumudziwayi. Gululi mchaka cha 1986 pa 26 January linagonjetsa boma lolamulira mu nthawi imeneyo, ndipo Yoweri Museveni anakhala mtsogoleri wa dziko la Uganda, ndipo Paul Kagame anakwezedwa udindo ku usilikali. Izi zinachititsa kuti Paul Kagame pamodzi ndi anzake amene anachokera nawo ku Rwanda kukhala ndi experience kuchokera mu nkhondo imene imatchulidwa kuti Guerrilla War, pamene asilikali a mgulu la Yoweri Museveni anawina pamene adali mgulu la asilikali a Yoweri Museveni. Izi zinapangisa kuti achite chiganizo chokonza gulu lawo kuti akalimbane ndi boma la Mahutu limene lidali kulamulira nthawi ku Rwanda. Mchaka cha 1987 mgwirizano umene unkatchedwa kuti Rwandan Alliance for National Unity kapena kuti RANU limene lidapangidwa mchaka cha 1979 ndi cholinga chofuna kulimbana ndi usogoleri wa Matutsi linasinthidwa dzina nkukhala Rwanda Patriotic Front. Gululi linathandizidwa ndi Yoweri Museveni, ndipo izi zinachititsa kuti nkhondo ya Mahutu ndi Matutsi iyambenso mu chaka cha 1990. Koma pakutha pa nkhondoyi Matutsi anawina nkhondoyi ndi kutenganso boma, ndipo anthu a mtundu wa Chihutu anathawira mdziko la DRC chifukwa mu nthawi ulamuliro unali m'manja mwa Tutsi otchedwa Paul Kagame. Koma amene ankathawira ku DRC mu nthawi imeneyi mtsogoleri wa ku DRC anali Mobutu Sese Seko, ndipo Mobutu analandira Mahutu amene anathawa ku Rwanda ndipo anawalola kukhazikitsa gulu la asilikali ku chigawo chakummawa kwa DRC kumene tafotokoza poyamba paja kuti ndi kudera lotchedwa Kivu. Uku sopano ndi kumene nkhondo imene imachitika ya ku Kivu inayambira, chifukwa chakuti Mahutu amene analoledwa kukhala mderali anayamba kupha Matutsi am'malire mwa dziko la Rwanda komanso Matutsi opezeka ku DRC mchigawochi. Kumbukirani kuti ku DRC inalandira ma foreigners awiri. Oyamba anali Matutsi amene anathawa mu nthawi imene Mahutu ankapha Matutsi. Yachiwiri ndi nthawi imene Matutsi anakhala pa mpando ndipo Mahutu anathawiranso ku DRC komweko. So tili ngati kuti adani anakapezanso adani ndipo ndikuyamba kuphana mwachisawawa. Kumbukirani kuti chigawo ichi chidalinso dera la Matutsi amene anapezeka ku derali mu nthawi imene Ansamunda ankagawa maikowa ndi kuyika malire a maiko. Sopano maiko awiri onsewa kunali mtundu wa Matutsi komanso kuphatikizapo kunali mtundu wa Mahutu. Izi zidachitika ndi azungu osati ma Africans. Pamene Mobutu analola Mahutu kukhala ndi gulu lawo la asilikali, anayambanso kupha Matutsi ku DRC komanso opezeka m'malire a dziko la Rwanda. Ndipo boma la Rwanda litaona izi linanyasidwa nazo chifukwa Mahutuwa ankalowa m'malire a mdziko la Rwanda ndi kumapha anthu mdziko la Rwanda. Izi zinachititsa kuti Paul Kagame atumize asilikali achitutsi m'malire a dziko la DRC kuti azitetezera mzika zawo, ndipo izi zidakwisa kwambiri mtsogoleri wa dziko la DRC. Koma DRC sikanatha kulimbana ndi gulu la asilikali a Rwanda chifukwa chakuti Rwanda ankalandira sapoti kuchokera ku Uganda komanso Burundi. Patadusa kanthawi dziko la DRC lidakhala m'manja mwa president otchedwa Kabila.
Laurent Kabila anatenga usogoleri ukamba kuti ankathandizidwa ndi dziko la Rwanda pamodzi ndi asilikali ake achitutsi. Apa ndi pamene dzikoli linapasidwa dzina lokuti DRC kuchokera ku dzina lokuti Zaire. Apa zili ngati kuti dzikoli linalandira dzina lake lakale. Koma patadusa nthawi, Kabila anaukira dziko la Rwanda pamodzi ndi asilikali achitutsi. Apa zili ngati kuti analuma chala chimene chinkamudyesa phala. Kabila atatenga boma, asilikali a Rwanda anakhalabe mdzikoli ndipo President Kabila anayamba kuthamangisa asilikaliwa omwe cholinga chawo chinali kutetezera komanso kubweretsa mtendere kwa Matutsi amene akukhala mdziko la DRC. Zotsatira zake, Kabila anakalizunsanso gulu la asilikali a Chihutu ndi kuyamba kumenyana ndi Matutsi. Mchaka cha 1998 Matutsi a mchigawo cha Kivu mu mzinda wa Goma anayambanso kuukiranso dzikoli, ndipo dziko la Rwanda linayambanso kupereka sapoti ku gululi. Ndipo kumayambiriro a mwezi wa August, gulu lowukira boma lotchedwa The Allies for Congolese Democracy linayambika. Gululi linkalandira sapoti ku maiko monga Rwanda ndi Uganda chifukwa chokuti linapangidwa ndi Matutsi, ndipo posakhalisa linayamba kutenga ulamuliro ku chigawo cha Kivu, ndipo lidakhazikisa zochitika zake muzi wa Goma. Zotsatira zake, asilikaliwa ndi nzika za maiko a Rwanda, Burundi, Uganda zinayamba kulowa mkatikati mwa dzikoli. Ataona izi, Kabila anayamba kupempha thandizo ku mabungwe la SADC ndi maiko ena kuti ayambe kulowererapo, ayambe kumuthandiza kumenya nkhondoyi. Izi zinayambisa nkhondo imene imatchedwa kuti African World War, imene anthu ochuluka anataya miyoyo. Ndipo mkatikati mwa nkhondoyo Kabila anaphedwa, ndipo mtsogoleri unapita kwa mwana wake amene ndi Joseph Kabila. Nkhondoyi itafika kumapeto kupyolera mukukambirana kumene kunayendesedwa ndi dziko la South Africa, koma ngakhale panachitika zokambirana, DRC inaluza nkhondoyi. Ndipo pambali pokuti DRC inaluza nkhondoyi, chinali chakuti DRC inaluzanso miyala yawo ya mtengo wapatali imene inatengedwa ndi azungu, amene pachiyambi adapeza kuti ndi amene adayambisa udaniwo. Ngakhale mgwirizano ozesa mtendere udasayinidwa, sikuti nkhondoyi kapena kuti mchitidwe ophana unasiya uchitika mdziko la DRC, chifukwa chokuti mchaka cha 2006 gulunso lidayambika lotchedwa National Congress for the Defense of the People kapena kuti CNDP, limene lidapitiriza kubweretsa mavuto ku DRC mzaka zotsatirazo. Koma mchaka cha 2009 CNDP idasayina mgwirizano wina watsopano ozesa mtendere ndi mtsogoleri wa dzikoli a Kabila, ndipo mgwirizanowu udali okuti gululi likhala chipani cha ndale tsopano. Koma gululi pokutha mzaka zitatu linasiya kuchita za chipani, nkuyambiranso zija zomafuna kumenyana, ndipo gululi linayamba kudziwika ndi dzina la M23 chifukwa chakuti peace deal imene anasayina mchaka cha 2009 ija inachitika pa 23 March. Ichi ndi chifukwa chake gulupu ili amalitchula kuti M23 kutanthauza kuti March 23. Gulu ili lidali kuyimba mlandu boma la DRC chifukwa silinakwanirise zimene anakambirana mu peace deal imene inalipo mchaka cha 2009. Zinapezeka kuti zinali zaboza zokuti boma la DRC liyika anthu ena a mtundu wachitutsi m'mipando ya ndale komanso kukhala asilikali a dziko. Ndipo gulu la M23 linachita izi kufuna kuteteza mtundu wa Matutsi umene umalimbana ndi gulu la Mahutu umene anathawira ku DRC ko adakhuzidwa makamaka ndi kuphedwa kwa Matutsi ku Rwanda mchaka cha 1994. Sopano ndikukhulupirira kuti mukutha kumvesesa chifukwa chimene chimachitisa nkhondo ku DRC komanso zimene zimabweresa mavuto.
mukaonesesa tsopano ndikhulupirira kuti mukumvesesa kuti palibe chimene chimasintha ku DRC kupatula kusintha kwa mayina amagulu owukira ku dzikoli. Vuto ili pang'ono ndi pang'ono likuchulukira ku Africa. Pang'ono ndi pang'ono mayiko amu Africa amapezekano kuti akukhuzidwa mu njira ina ndi inzake, makamaka mu nthawi imene kwapezekano kuti kwapita osungisa bata ochokera ku UN mdziko lina lake ngati la Malawi mwachitsanzo, ndikapezekano kuti asilikali a Malawi ayamba kufa kumeneko. Mpakana lero Mahutu ndi Matutsi aku DRC akumenyana, ndipo gulu la M23 ndi gulupu limene limapezekano kuti nthawi zambiri ndi limene limakhala lozunguza. Umu ndi mmene zinalilibe poyamba m'mbuyomo mmene nkhondoyi inayamba mchaka chija cha 1997. Asogoleri ochuluka akhalapo osogolera dziko la DRC kufikira pamene tili pano, koma palibe chimene chimasintha ngakhale mayikowa atakambirana ndi M23. Palibe chimene chingasinthe chifukwa zapezeka kuti pafupifupi magulu owukira okwana 100 ali mdzikoli, ndipo ena amachita kuthandizidwa ndi azungu. Vuto lingasolvedwe ndi asogoleri aku Africa ozipereka amene angalimbe mtima kuyima ngati Africa mmodzi ndi kuthesa usamunda m'mayiko onse achi Africa. Koma kumbukirani kuti Paul Kagame amaganiziridwa kuti ndi mmodzi mwa anthu amene amakolezera ziwawa ku dziko limeneli la DRC, chifukwa dera limeneli la Kivu ndi kumene kuli miyala ya mtengo wapatali monga diamond. Ku Rwanda kulibe diamond, koma ndifuna ndikusimikizireni pano mu nthawi inoyi kuti dziko la Rwanda ndi limodzi mwa mayiko aku Africa amene ali pa top 3 ya mayiko amene amatulusa miyala ya diamond kumakagulisa ku mayiko akunja. Funso ndilakuti diamond amene mdziko mwawo mulibe amakamupedza kuti ngati si mdera la Goma. Dzina langa ndine Sam Mavita. Iyi ndi video yaitali imene sitinayipangeponso video ngati iyi. So tisanapite kumapeto kwa video ndikufuna mungomvesera uthenga umodzi kwa anthu amene atipangisa video yathu ya siku lero kukhala yotheka. Kumapeto kwa video iyi ndikupasani uthenga winanso ofunikira. Tamveserani uthenga owu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Izina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonani kumeneko is valakacha.com. Tikhala tikumapanga ma videos ochuluka oonesa za chinkulirano chimene chiliko mkuno ku Africa komanso nkhondo imene ilipo ku Africa ndi madera ena osiyanasiyana. Chimene ndingakupemphe ndi chokuti ngati mwayikonda video hii please subscribe. Mwayikonda video hii chifukwa chanelo ndidziwe maganizo anu into comment section below. Dzina langa ndine Sam Mavita, nganda yankulira kale. Please subscribe.